Hallo daar. Welcome back to the Learn Afrikaans series, the perfect beginner's course to learn Afrikaans. Last time we did my huis. This time we will cover klere, clothes in Afrikaans. Do subscribe if you enjoy our series. Worksheets and early videos are available on the Patreon. Les 26, klere. This is part of our vocabulary series. Let's learn together about clothes in Afrikaans. Repeat after us. Go back to anything you might need to. Klere, klere. Hemp, hemp. T-hemp, T-hemp. Broek, broek. Rok, rok. Rompie, rompie. Trui, trui. Blouse, blouse. Kortbroek, kortbroek. Baadjie, baadjie. Jas, jas. Sokkies, sokkies. Kouse, kouse. Serp, serp. Mus, mus. Hoed, hoed. Skoen, skoen. Plakkies, plakkies. Veldskoen, vellies, veldskoen, vellies. Vellies are a type of shoe made from leather or rawhide unique to South Africa. They are very popular. Stewels, stewels. Tekkies, tekkies. Hakskoene, hakskoene. Handskoene, handskoene. Pak, pak. Gordel, gordel. Horlosie, horlosie. Tas, tas. Struktas, struktas. Swemklere, swemklere. Swembroek, swembroek. Swemkostuum, swemkostuum. Bikini, bikini. Slaapklere, nachtklere. Slaapklere, nachtklere. Onderklere, onderklere. Onderbroek, onderbroek. Now some sentences. Het jy enige nuwe klere gekoop? Het jy enige nuwe klere gekoop? Ja, ek het 'n nuwe hemp en broek gekoop. Ja, ek het 'n nuwe hemp en broek gekoop. Jou rompie lyk baie mooi. Jou rompie lyk baie mooi. Daardie baadjie pas jou goed. Daardie baadjie pas jou goed. Ek het my plakkies al deurgeloop. Ek het my plakkies al deurgeloop. Daar is 'n gat in my sokkie. Daar is 'n gat in my sokkie. Ek moet my tekkies aantrek, want ek gaan draf. Ek moet my tekkies aantrek, want ek gaan draf. Dit mag dalk reën, daarom trek ek 'n baadjie aan. Dit mag dalk reën, daarom trek ek 'n baadjie aan. Sy het vir haarself nuwe rooi hakskoene gekry. Sy het vir haarself nuwe rooi hakskoene gekry. Sy swembroek is blou. Sy swembroek is blou. Dit is al laat, ek gaan my slaapklere aantrek. Dit is al laat, ek gaan my slaapklere aantrek. Thank you for watching. Next week, lidwoorde, articles in Afrikaans. To test yourself, visit our Patreon for worksheets. Do watch this video again to study effectively. Baie dankie. Sharing, liking and subscribing will help our channel a lot. Comment any questions below. Bye.